DPD Partai Golkar Banjarmasin turut serta membantu meringankan beban warga nang terkena dampak pandemik virus corona dengan memberikan bantuan sembako kepada dapur umum di Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. DPD Partai Golkar Banjarmasin turut serta membantu meringankan beban warga nang terkena dampak pandemi virus corona dengan memberikan bantuan paket sembako kepada dapur umum di Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis 30 April 2020. Bantuan tersebut diserahkan secara simbolis oleh Ketua Harian DPD Partai Golkar Banjarmasin, H.A. Rudiani, bersama Sekretaris DPD Partai Golkar Banjarmasin, Matnor Ali. Ini bantuan ya. Ini ada beras 50 liter, ya. Kemudian mihun dan lauk pauk dan sayur mayur. Mudah-mudahan bisa dimanfaatkan. Apakah bisa hari ini atau mungkin sampai besok? Nah, kalau 45 liter itu sekali masak. Sekali masak ya? 45 itu jadi sekali masak. Untuk bisa diinikan ke lima kecamatan ya? Lima kecamatan. Oh, lima, iya. Kecamatan. Bisa di ini. Oke, mudah-mudahan bermanfaat lah. Oke, makasih. Menjadi dari pihak lah bagi kita semua. Amin. Bubuhan pian, ya. Bubuhan pian bertugas mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Siap, terus. Terima kasih. Jaga kesehatan, ya. Jaga jarak. Ya, sip. Ya. Yang jelas atas nama apa? Dapur umum COVID-19 mengucapkan terima kasih sama Golkar Kota Banjarmasin yang membantu untuk dapur umum. Mudah-mudahan bantuan ini bermanfaat untuk masyarakat Kota Banjarmasin. Terima kasih. Merdeka. Ketua Harian DPD Partai Golkar Banjarmasin, H.A. Rudiani, wayah ditakoni Prima TV berharap bantuan baras, ayam potong, tahu, tempe, sayur-sayuran, jua banyu mineral nang diserahkan ke dapur umum sebagai penyedia makanan gratis ini sangat bermanfaat bagi warga Banjarmasin. Alhamdulillah, hari ini kita bisa membantu Partai Golkar Kota Banjarmasin beserta sama-sama sekretaris pengurus. Kita membantu berupa beras, apa tadi, mie, ikan-ikan, lauk pauk, telur. Jadi mudah-mudahan bantuan ini bisa, apa, bisa bermanfaat bagi masyarakat Kota Banjarmasin. Ya, paling tidak kita meringankan lah. Mudah-mudahan, apa, virus corona atau COVID-19 ini cepat berakhir lah. Mudah-mudahan itu harapan kami. Sekretaris DPD Partai Golkar Banjarmasin, Matnor Ali, menyatakan partainya sudah banyak melakukan aksi untuk membantu warga karena sebelum memberikan bantuan sembako kepada dapur umum, sudah lebih dulu melakukan kegiatan pembagian sembako dari rumah ke rumah wan menyemprotkan disinfektan di beberapa kelurahan di Kota Seribu Sungai. Menurut Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini, bila kegiatan ini sejalan dengan upaya DPD Partai Golkar Provinsi Kalimantan Selatan nang giat memberikan bantuan kepada warga nang terdampak virus corona. Golkar ini dari awal, apa namanya, COVID-19 ini, Golkar sudah melakukan gerakan. Yang pertama, gerakan-gerakan untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19 itu mereka sudah melakukan penyemprotan disinfektan, sudah itu dari pengurus kami yang sudah berjalan-berjalan sesuai dengan formasi masyarakat yang di mana diperlukan sudah jalan. Nah, kemudian juga kemarin kami dari ketua sendiri sudah melakukan pembagian sembako. Nah, tapi kami tidak begitu memberikan, apa namanya, gerakan di media sosial. Artinya, yang penting mereka sudah melakukan empati kepada masyarakat terdampak ini untuk memberikan bantuan. Ini sudah kami lakukan. Dan hari ini juga kita kan peduli pada dapur umum lagi. Nah, kemudian lagi ke belakangan kami akan program lagi, lihat situasi nanti, apakah nanti juga kami akan memberikan lagi berupa sembako juga atau nanti makanan nanti juga. Nah, nanti akan kami evaluasi bersama dengan pengurus-pengurus di Partai Golkar. Ini saya rasa bersinergi dengan Provinsi Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan juga melakukan bantuan APD dan lagi juga memberikan bantuan sembako juga dari door to door juga mereka untuk Bapak. Artinya sinergi dengan Provinsi Kalimantan Selatan. Kami hanya menutupin yang masih kurang-kurang. Sementara itu, Koordinator Dapur Umum Kamboja Banjarmasin, Sujarwanto, mengucapkan terima kasih atas bantuan sembako nang diberikan oleh DPD Partai Golkar Kota Banjarmasin. Sujarwanto berjanji akan memanfaatkan sembako tersebut wan diolah untuk dibagikan secara gratis kepada warga di Banjarmasin. Saya akan salurkan kepada lima kecamatan sama ya, seperti biasa, di mana nanti yang bagi itu polisi. Kita dapur umum, kita dapur umum, kita nanti bagikan, yang membagi nanti apa? Dari masing-masing polsek. Sama Pelabuhan Trisakti ini enam kita bagi. Tiap hari kita lakukan itu. Sementara itu. Tiap hari berapa, Pak? 350. 350. Jadi kalau sekali makan ini kita memerlukan beras minimal nih. Minimal kalau bulan puasa bisa 50 kilo. Tapi kalau yang belum puasa kemarin kita 45 cukup. Karena kadang-kadang kan lingkungan itu perlu apa? Lingkungan kita kan ada yang apa? Kandang kan perlu di apa? Iya. Di